Oyo. Na gotigana noroboti oru bono nigo enderemo ase endemero yabere gekoreta obotukano e chinsemo ao ao aiga ase ense ya Kenya goika abande gosiria amagima abo noe nabo nigo oyomo baria abwate chindemero ase chinsemo ao ao babeire bagoteba buna babeire bagoetera amange ogosaganwa ngati emechando yabere gekoenekigwa ase abanto kunrigwa chindemero chiabo rituko rikore egekore ekemo nigo kiarete obotukanu maega Eyio oyomo oyio obwate endemero agoteba abete gakogora korwa ase ensemo ya Zawadi Enterprise, ase atebire buna nigo abete kagosagoanwa na gotigorwa chinkoma gati y'ebinto biaye konyora konyora asara embe eyio abete gose yabete gekonekigwa rituko ria igoro. Hawa wenye waliuziwa eh, walikuwa wameanza kujenga ploti zao eh, na wale ambao pia wa, uh, wapwani ambao wanadai kwamba uh, shamba hili ni lao pia hao wakawa eh, wanazuia ujenzi ule kuendelea. Ndo hi, katika hiyo harakati ndo eh, ule mtafaruku ukatokea na hata magari kuchoma. Tulinunua kutoka kwa Datani Enterprises Limited, ndio walituuzia hii shamba. To what I understand original ilikuwa 10 acres, so wakakatakata wakatuuzia. So tuko na sheti, mi mwenyewe niko na title deed yenye nimeenda kule nikafanya search hata hata last year nimefanya search ingine tu ya kuthibitisha ai, hakuna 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 mambo chipu chipu imetendeka. Kama mtu amekalia lizi na inaenda kuisha, anaona ni bora hataenda kukata lizi nyingine, hataenda ongezea muda, bora auzie watu. Unaona, sasa katika ile hali ya kuuzia watu eh, anawapa shida wale walionunua.